Piancilna a lian 32. Esau tawh kimu dingin Jacob kiging. Jacob zong ama lampi ah paisuak a, Pasian vantung mite in amah na dawn hi. Jacob in amaute a muh ciangin amah in, "Hihte Pasian galkapte," a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun pen Mahanaim ci-in min a phuak hi. Jacob in Edom gam Seir leitangah a om a sanggampa Esau kiangah kamtaite masawl a, amaute hilhin, "Note in ka topa Esau kiangah hih bangin na ci ding uh hi. Na nasempa Jacob in Laban kiangah pemta in tu ciang dong ka om hi. Keimah in bawngtal, laa, tuuhon, nasem pasal le nasem numeite ka nei hi. Na mai-ah maipha ka muh theih nadingin ka topa tungah a gen dingin hong sawl hi, ci hi, ci un," a ci hi. Kamtaite Jacob kiangah hong ciah kik uh a, "Na sanggampa Esau kiangah ka va pai uh hi. Nangmah a dawn dingin amah hong pai a, amah tawh mihing 400 om hi, ci-in hong gen uh hi." Tua ciangin Jacob nakpitakin lau-in lungkham hi. Amah in ama kianga om mite, tuuhonte, bawnghonte le kalaohte pawl nihin khen a, pawlkhatah Esau pai-in a suksiat leh a pawlkhatah suakta ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Jacob in, "Ka pu Abraham Pasian le ka pa Isaac Pasian, keima kiangah na gam le na behte kiangah ciah kik in, nang tungah hoihna kong bawl ding hi," hong ci Topa aw, kei pen na itna kip khempeuh lak pan a neu pen le na nasempa tunga nong lahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cihleh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a, ahi zongin tu-in pawl nih ka cing khinta hi. Ka sanggampa Esau khut sung pan kei hong khahkhia in kong thum hi. Bang hang hiam cihleh amah hong pai-in kote khempeuh, nute, naupangte tawh hong that khit khak ding ka lau hi. Ahi hangin nangmah in nang tungah hoihna kong bawl ding a, na suan le khakte tuipi sehnel zahin a honpi a kisim thei loin ka bawl ding hi, nong ci hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah tua zanin tua lai-ah giak a, ama neih sung panin a sanggampa Esau ading letsong keelpi 200 le keeltal 20, tuupi 200 le tuutal 20, kalaoh nawisuk 30 le a note, bawngpi 40 le bawngtal 10, lapi 20 le latal 10 a la hi. Amah in hihte a nasemte khut sungah amau hon ciatin pia a, ama nasemte kiangah, "Ka mai-ah na pai suak unla, hon khat le hon khat kikal kihalsak un," a ci hi. Amah in a masa pente tungah thu hilh a, "Ka sanggampa Esau in note hong dawnin, 'Kua a na hi uh hiam? Koi pana hong pai na hi uh hiam? Na mai uh a om hihte kua a ahi hiam?' ci-in hong dot ciangin, note in, 'Na nasempa Jacob a ahi hi. Hihte pen ka topa Esau tungah letsongin hong kipuak ahi hi. Tua tham loin amah ka nung uh a om hi, ci un, a ci hi. Amah in tua mah bangin a nihna, a thumna le ganhing honte a zuite khempeuh kiangah amah tawh na kituah uh ciangin Esau kiangah a kibang mahin na gen ding uh hi. Note in tua tham loin na nasempa Jacob ka nung uh a om hi, na ci ding uh hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh amah in ka mai-ah a pai letsong tawh amah ka lungdamsak zo kha ding a, tua khit ciangin ama maipha ka mu ding hi. Amah in kei hong sang kha ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Tua ahi ciangin letsong a piak dingte a mai-ah paisak a, amah ahih leh tua zanin giahphual ah a giak lai hi. Peniel ah Jacob le mi khat kilai. Tua zan mahin amah tho-in a zi nihte, a nasem numei nihte le a ta 11te la-in Jabbok ngahmun a kantan hi. Amah in amaute la-in lui gal khatah puak a, tua mah bangin a neih khempeuh zong a gal kahsak hi. Jacob ama guak bek om lai-a, zingsang khuavak dong mi khat in amah a lai hi. Tua mipa in Jacob a zawh lohna a theih ciangin amah in a khelkom sung suksak hi. Tua bangin amah tawh a kilaina-in Jacob khelguh a kilawi hi. Tua ciangin amah in, khuavak ta ahih ciangin hong khah in, a ci hi. Ahi hangin Jacob in, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi. Amah in, na min bang ahi hiam, a ci hi. Amah in, Jacob, ci hi. Tua ciangin amah in, na min Jacob kici nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo hi, a ci hi. Tua ciangin Jacob in amah dongin, na min hong gen in, hong thum ing, a ci hi. Ahi hangin amah in, bang hanga ka min hong dong na hi hiam, a ci hi. Tua lai-ah amah in Jacob thupha a pia hi. Tua ahi ciangin Jacob in tua mun pen Peniel ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cih leh maitang kituahin Pasian ka mu khin a, ahi zongin kei hong kihingkhawi lai hi, a ci hi. A khelpi hangin amah bai kawmin Peniel a kantan laitakin ni hong suak hi. Tua ahi ciangin tuni dongin Israel mite in khelkom tunga a om khel thagui ne lo uh hi. Amah in Jacob khelkom a khel thagui tung a sukna hang ahi hi.